Eluga wanga bidu, eluga rashena kabdu, abba gero romo ya jo har Muhammadi, guya hidam tu sanu ati wang kabdu bade, baga Rabbi ni simpase, Rabbi baljina hamdi. Eluga wanga bidu, eluga rashena kabdu, abba gero romo ya jo har Muhammadi. Guya hidam tu sanu ati wang kabdu bade, baga Rabbi ni simpase, Rabbi baljina hamdi. Eluga da wang kabitu, eluga ashena kabdu, guyu malafa khatu muratte la bagati. Siyasati daludan ad-dunya Rabbi kamte, biya la khisati oromo taijarte. Bakka irra wal barru, bakka itti wal garru emmi'een hin hubanti. Ati soomnu jala hafte, baasaa boora darbite, nuuf jecha galte alaan, waahidhaan siin hin maltu, arat kee laasin malaan. Rabbummaan si haatiisu yaa joohar, tikni kan Rabbi jaalaan. Rabbummaan si haatiisu yaa joohar, tikni kan Rabbi jaalaan. Eluga waan qabdu, eluga dhasheenaan qabdu, matoora qabsoo teenyaa qabsoo nuuf hin hinsite. Dhaloota qubee jaartee wal jala hiriirsite. Dhaloota qubee jaartee wal jala hiriirsite. Qabsoo duraan kan jarte xiinxaltee biqilchite. Dhaloota sodaan qabne itti nuu qaroomsite, qabsoo haara yoomsite. Kompiitara harkaatiin wayyaanee sodaachifte biyyarraa godaansifte. Warra likkiinu galchuu qabe likkiinurraa galchite, Oromiyaarraa fonqolchite. Elugaa waan gaabbitu, elugaa dhasheenaan qabdu, nutis baga gammanne atis meenuu gammade, wayaa Jawhar Muhammadi. Elugaa waan gaabbitu, elugaa dhasheenaan qabdu, matoora qabsoo teenyaa qabsoo nuuf hin hinsite. Dhaloota qubee jaartee wal jala hiriirsite. Qabsoo duraan kan jarte xiinxaltee biqilchite. Dhaloota sodaan qabne itti nuu qaroomsite, qabsoo haara yoomsite. Kompiitara harkaatiin wayyaanee sodaachifte biyyarraa godaansifte. Warra likkiinu galchuu qabe likkiinurraa galchite, biyyarraa fonqolchite. Elugaa seenaan qabdu, elugaadha waan gaabbitu, nutis baga gammanne atis meenuu gammadi, wayaa Jawhar Muhammadi. Baga Rabbiin isin baase, Rabbi galchina hamdi. Siifi qeerroon Oromoo tokkummaan qabsooytanii, bahaa fi dhiyaan jenne, kaabaa fi kibbaan jenne, tokkummaan gurmooytanii. Dhagaa wacaafaa qeerrootii yaadiq lafaan dhooytanii, ijoollee Oromoo teenya arat kiiloon eytanii. Galataatu isiniin mala, galatoomaa isiniin jenna, galatoomuu qabdanii. Elugaa waan gaabbitu, elugaa dhasheenaan qabdu, amataaf baatii hidhaadhaan dabarsite. Rakkoo mana hidhaa san hidhaa keessatti obsite. Kitaaba waan gaabbuyyuu ichinnuu barreessite. Kitaaba waan gaabbuyyuu ichitti barreessite. Dhalootaaf qopheessite, san nutis baganuu dhiyeessite.